So, joto no tre pla ha aini channel wo phai kaham ya phai ou. So, hing khe aini viewers rao, aini subscriber rao no aini video naimo ni bo bari khe khakchang ou, hing khe ano support khe tongmo ni bo bari khe khakchangma ya phai phi ou. So, friends, tini yo khe tre keha video tui phai phi ha nang bo panda wo, bari khe nangmo ma, nrao YouTubers rao ni bo ye. Jara YouTubers ong ni mchu tongnai rao, nang bo ebo video bari khe helpful ong nai. Jara new YouTubers ong ye mchu ye tongnai rao bo panda wo bo video bari khe nangmo mthaima video. Tma hing khe, ang bo channel wo nang no emon ekta lama sai khnari nai, nrao YouTuber ong ni pho, keha keha YouTuber tong ou je, YouTuber le ong ni mchu, arphuh ang tma topic no tui ye video snam nai. Ang ma topic no video snam ye ang YouTube wo videos upload khe nai. Hing khe bodei khe ma chini new YouTubers rao gbangma confusion ongma tong ou. Aro bo ye ang bo confuse ongmo nang bo ye clear khe ri nai. Ang tini nang bo ye tui phai ha, ang ro lekha wo keha note khe tongmo tong ou. 11 khan, nang bo ye 11 khan topics, bo 11 khan topics no tui ye nang video snam mai ou, aro bo ye nang uana nai kroi, ma topic no tui ye video snam nai. So, dei khe chung video thannglai na, hing khe video no raisa ni skang sani cho, nang aini channel no taoh pho subscribe khe ya khe channel subscribe khe tini, hing khe bell icon no on khe tini, bell icon no on khe ma ta pho di, tma hing khe, ang videos upload khe khe nrao joto le skang notification mai song panda. Phai di hing khe friends, chung nailai gana chini videos topic chung tma tma no tui ye videos snam nai. So, first wo tong ou, first wo khe chini tong ou tech videos. So friends, tech videos mane technical related videos. Chung bangma nuh khna, chung Hindi rao bai, Bengali rao bai, English rao bai, bangma video snamma tong ou, technical video. Technical means, nung mobiles related, mobiles ni gadget related, hing khe tre bodei khe YouTube no tui ye, YouTuber brekhe ong nai, YouTube rao channel brekhe snam nai, YouTube channel brekhe growth khe nai, bodeima rao, no, bodeima nung nini knowledge tong haing khe, nung bo topic no tui ye video snam mai ou, technical videos. Hing khe nung mobiles, ma hing nai unboxing videos rao snam mai ou, mobiles ni, hing khe tre tre manoi rao ni, bodei khe, gadgets rao ni manoi no tui ye nung unboxing rao khe phnuh mai ou, hing khe unboxing khe ye nung videos nai ye nung upload khe mai ou. Hing khe boni bo ye kunu nini mane content pho no obab kroi, content pho no unlimited content tong ou. Nung sa research khe ye kaham khe knowledge la ye khe haing khe nung bo poila ni je tech videos snamnaima bo easy khe no nung snam ye videos snam mai ou nini knowledge tong haing khe. So knowledge kroi pho no nung poila wo knowledge la di, snung di, snung ye nini sa interest ong haing khe nung bo topic no tui ye videos snam mai ou. Hing khe bo lai tha poila chini tech videos. So bo clear ong nai ma chung ang. Hing khe second wo khe tongphi ou education videos. So te keha topic khe education videos. Hing khe nung English, Bengali je pho no nini knowledge tong haing khe, lekha phrung naima ni knowledge tong haing khe, nini nung, suppose, nung Bengali medium pho ongthou ba English medium pho ongthou, nung jodi se nini sa knowledge tong haing khe, English subject, hing khe, tre tre subject, mathematics subject, science subject, bodei rao nini knowledge tong haing khe, nung video snam snam ye, nung videos upload khe mai ou. Brekhe hing khe, suppose nai di nung keha mathematics, nung jodi se nini mathematics ni knowledge tong haing khe, nung mathematics no khe khe phnuh ye, nini videos wo upload khe khe ye nung bini phnuh mai ou. Khe bodei khe nini videos ong ye thanng nai. Hing khe education videos wo nung bangma phrung naima tong nini je knowledge tongmo. Nung suppose, class 2 rao ni bo ye pho jodi se knowledge tong haing khe history rao ni, political science rao ni ba mathematics, science ni knowledge tong khe science ni tui ye nung bangma videos snam mai ou. So, bo khe second number, education videos nung tre tre bangma no tong ou, niche nung abo no snam ye videos upload khe mai ou. So, second number tha ha, hing khe I hope nang chikhna. Khe tre keha khe third number wo khe to entertainment. So, friends, nung entertainment videos snam mai ou, abo khe brekhe hing khe nung entertainment mean, funny videos snam mai ou, hing khe tre tre nung short videos snam mai ou, short means, ma hing nai short film videos snam mai ou. Bodei khe ma brangma chini entertainment videos snam naima tong ou. Nini music channel nung open khe mai ou, nung rchari krung khe ba. So, bodei khe, nung funny videos rao snam snam ye upload khe ye, nini channel no nung growth khe ye, kaham keha income khe ma, income generate khe mai ou. So, bo pai tha third number. So, tre keha tongphi ou fourth number wo khe fashion style. So friends, nrao jodi se fashion no tui ye knowledge tong haing khe, hing khe jara interest tongnai le, nung bo fashion no tui ye, dress rao no tui ye nung video snam mai ou, ba nini channel create khe ye nung kaham income generate khe mai ou. So fourth number lai ha. So tre keha khe five number, five number khe finance business idea. So friends, nini thing yo jodi se business ideas ni knowledge rao tong ha hing khe, brekhe chung rang income khe nai, chini rang no brekhe growth khe nai, brekhe ba business khe khe chini high profit ba long term chung income khe manai, bodei ma rao nini knowledge tong ha hing khe nung business related videos snam mai ou. So five number lai ha, tre keha khe six number khe health and fitness. So friends, nrao jodi se health ni tui ye, fitness ni tui ye jodi se knowledge tong ha hing khe, nung bo tui ye pho video snam ye nung nini YouTube channel no growth khe ye kaham je income generate khe mai. So hing khe health and fitness no nung tui ye video snam mai ou, khe bo keha six number lai ha, taoh khe seven number point, seven number khe book reading. So nrao jodi se boi pore mani, book reading khe mani jodi se interest tong ha hing khe, nung book reading khe ye nung joto suh knowledge maimo, joto suh nung bchimo, nung abo no video snam snam ye share khe mai ou. Nung book reading ni keha YouTube channel create khe ye nung aram se nung keha YouTube channel growth khe mai ou. Nung joto suh nung boi kaham kaham pore nai, boi kaham kaham pore nung joto suh knowledge gain khemo abo nung online no nini YouTube channel ni through share khe ye nung kaham keha income generate khe mai ou. So bo keha le book reading, seven number. Ang short short khe sasinai, tma hing khe videos long ong thanai are mo ye. So tre keha topic khe cooking videos. Nrao jodi se sung naima, cooking khe naima jodi se kaham knowledge tong ha hing khe ba nung cooking videos rao snam mai ou. Khe very interesting nung cooking videos no nung mui sungmo rao, brekhe ba design design khe sung ye nung YouTube video record khe khe ye bini no sanai, bodei ma khe akhe sung ou, bo flavor khe bodei khe sung ou, bodei khe nung bangma video snam mai ou, abo dei khe snam ye nung videos upload khe nini channel no growth khe ye nung kaham income khe mai ou. So tre keha khe number nine khe travelling videos. So travelling video means vlog. So Tripura wo to chung nuh khna bangma no vlog videos snam nai tong ou. Khe brang sudu travelling khe ou, zaga zaga berai ye nang zaga zaga ni details sai phnuh ou, ro khe aro, ro khe aro suh ou, ro khe akhe mai tho ou. So ang ro akhe thanng tong ou, hing khe bodei khe nung vlogging videos snam mai ou, travel khe, travelling videos. So bodei rao khe nung vlogging video khe ye nini channel no growth khe mai ou. Tripura wo to bangma no chung nuh ou vlog video khe mo, khe brang kaham no tini income generate khe pai tong ou. So number 10, number 10 khe dancing video. So friends, nrao jodi se dance khe mani, dance khe mani jodi se interest tong ha hing khe, ba dance khe ni rao rung ha hing khe, nrao YouTube video ni through wo nrao dance khe ye ba bini bo ye nrao phrung mai ou, dance phrung ye no videos upload khe khe nini channel no growth khe mai ou. So bodei rao number 10 point le ha, hing khe tre keha point khe singing. So friends, nrao jodi se rchah krung ong ha hing khe, rchah ni mani nani interest tong ha hing khe, rchah ni jodi se krung ong tong ha hing khe, nung YouTube channel, bo ni bo pho singing ni bo ye nung keha niche rom ye nung videos snam mai ou. Hing khe nung kaham khe videos rao snam ye, bo ni nini singing channel growth khe mai ou, growth khe nung kaham rao pho income generate khe mai ou. So bo 11 point nang no sa khnarimo, ang kha khe ou, nang bchipai khna hing ye joto no, bo joto suh ang bo point sa khnarimo helpful hing ye no ang asa ma khe ou. Khe bodei khe tre bangma niche tong, bang bodei khe point tong video snam nai mani, mane are bo ye chung uananai kroi je tma topic no tui ye chung video snam nai. Are bo ye bodei khe bangma tre tong ou, bo khe je ang simon jora wo ang tuikhouh se nang bo panda wo. So, bsa no ha tini ni video le, nang bchi yang khe comment box wo comment khe di, akhe jodi se nang jodi helpful ma tong khe, channel no like khe di, share khe di, hing khe subscribe khe ni ta por di, jara subscribe khe ya rao pho taoh pho. Hing khe bodei tre buskang wo video mai son bo panda wo. So, tini jora le asuh no nai ha, hing khe next video chung malai phi nai, joto no khakchang ha.